Chitariki na mirongo hebere na isano na isato homotienye no yo kabiro mwaka no yo bwechiri bere mirongo hebere na itano no mumwanchumo rigereria ndeno kwegena mbiyore andonsia sole na gukwanire abaigo gukwarigane konyora mangana maya ye kiunga chinsebere chiabo no butko literane seras nyakunde asense meli manyerio nere fenesa nyabo kina gusabire tuskare ko tekana na igakorwa kiabete gekwenekiwa senya gitari ya Kenya ritukure igoro nigo bono homo konyibo mugabana we county ya Kisii musikeri jobebo aborire abananchi na bege amate yo muno yubete kagusiro bugimo bwae ko batereru chingaki hobotuke bogo agendrete kukwana chingaki cho nigo mokonyibo mugabana yo haterebuna nigo bono heserikali ya county ya Kisii hebege tomokya okwene kibunangu tingero bokarari we sekta yobuchenu okwanira mangana akorekanete igoro igari Kenya sinya gitari mangana igabe tatari yokogokia ikiagera umwana uminto yomo akaja gwekonya kogonkia ibati mbekaba muna abanyagitari baeresire bakagwati byonsi majikabonsi bari tukubuto igure muna babwati yende gakamune bati mbe yabete mwana obyuto asiyo buguma bwa one ka asiyo buguma bulia abantu baminto bakabea bakaburukana baganta kumyokia abanyagitari baito abanyagitari abana baminto batureni ribuya bamanyete gasi yabo bakumyokirwa nganga kimwakora na kimwakora keke mwakora mbaki ediko bori ngaki gigoseki yaba tiko baki teneri obiri yabo ono tokubati abana baminto kaya magosa abeide injeneri bintu bigokorekana bagacharia kamyokia abo bisabandi bakitaroro bagaka abandi baka mu murumu abo maremu yosirete bakamwaka abantu bakawumikanya batatu bane toko tebaye tumirikiye korekana ekerike itagi kineki tuasori nyagitari me kunyuruta magena tuatire birore tuabire gusenki ibintu bingi bisarigete ga otomotora abantu baito bakikuligereria bari ngurunga nkike ya sarige bono rende ikabanga no bosoko kabanga nesigi ande kabega tukitari koro kigendekia ase jamii ya ito munaba gusi ntori ko tabanga nigendekia kiabe ye tware ko tabanga kayo tumigitia beiri twaruri baga ibintu byari ngi ngora kiagere nyagitari genge kanisa aiga no to gutama agaye ibintu byose byakore kibyasarikire kero kwaro no gutama none kero moyo rware ngi kanisa ogujya one kindi station yejibere worldwide na murire mangana Red Cross nyagitari nkiriko myoka gosagibwa osukurwania ugora rwani nyagitari bono the next minute kwa rwari otogote bai abantu ba mentore mereria kababa toerere eserikali y'umushimwa Paul Simbarati yutarenga uyinde gaga kwa nyapa yake igotoko baene kelina byonsi mbiyabire twatebiri abanyagitari abanere bagonga KPMDU bacho baligeri bakora investigations bari ngororina inkikiabete yabanyagitari batotebiri mbuya ko inkikiabete naboigo batotebe chiklini ko officer batotebe kinasi batotebe na hadi watebe no DCI omonyonki bwa mangana ya serikali nerage ndarigereria nyonginya ninki kiabete ripoti ejiche nabanyene mwana ryosire mbabwa tubusibole ko gukora postmortem yabo muna banjite irinde barorenga na maene aya bagoteba na ari umunyagitari yo bagoteba egere enko chinkoro cyabo gitereme ende baisane kinga ngigi yakorekanze kera bono gase bari ko batu boroba nene they must be very disappointed akekera amanyiri mu maene ubwo yonsi mbibagwenere muri family ko bagenda tekolera na korana kibako bagokora ase uyu mwaborani as a government autofile pole nantu atebire pole sana igoro mona abana baminto timosa nyagitari kiki na kende igenga muna bono okosi accident ye para yega musa mbo monyen bono rindi university ne yakiye ko chikoba gujiboso bora ngo mukubwati ne tokokora toko investigate my request to the people of Kisii County. I feel saddened. Now, in Nindo Chivo, Yarako to Gima,
so mwana ora pogonge tagento but tobe abantu tolerant naenda abantu toraba kanyiki naenda boro twereso ina gitari rinja kwa tabani nabandi batari pogonge abandi bagongi abantu pogongi baguti iko tari makoko sotora ateba yani ama bepi something that went wrong we will all be told muna bagitari batari umwaka mutinyo oero January iko twara abana kiri busato bagotoka banyore tu. That shows you nga serikali mbiere abakori mwe serikali abanyagitari mbiya bari pokonya bangina bote kiri busato is not a joke aso mutinyo yo kwato kote bambu yamana abanyagitari for a job well done for the gasi sidi go so dia bere limo we will look at it tote bani kitoko kora ito na bana bami yatuere sana so popone na so igati y'abamenyi ba Kiomunja hime ya Marani kaunti ya Kisii niko barule birengere byabo kubwatikana n'etaro y'abarayi bo kwamerera serikali ya sensemeyo omuchakano we wiki yiga ukwana na getembe nigo batebire buna chinkwana cyabo nigo cyabayigora muiso asisiasa cyo bacoro bonene bu mwako gocha na biri babwenete kuligereria asebali bakolige birogo Chinga kicho nigo bakwanire nsemo yabo haso mwana siasa Julius Abuga Araka mori kitodani runtiri oroboturwa senchira yoboikirano mapema ikiga abarayi bagupinga serikali ya Kenya Kwanza nigo bakoleta ro yabo hasi chinsemo au hasi rugongo rwa Gusii hasi kaunti ya Kisii nelia ya Nyamira igati yabo hasi bunge ya Kitutu cha North nekirenga kyogose tabamenye igoro y'uburayi buya nekirenga kyabo ikibatebete gyokorosie serikali enya chinga kichobo cyo bonene omwako gocha engana nonye nabo yagendere kungusa ebirengerero au namono hasi barayi biche county ase chibonge nonye na ase chiward au kubatekana nayo hasi siasa cha Kitutu cha North me county ya Kisii ensemo y'abamenyi ba Kiomunja iyo gotoka hasi sub county ya Marani ase birengerero byabo negetaseni kyagetembe magoroba ya lero nigo bamwo koboko umwana siasa Julius Abuga Araka koba oyo bwenere namono hasa matuka bwangwega gosoka bene hasi siasa nagokiena nenyameni naboraneria bande hasi kirugo kyobubunge hasa bochori bonene bateba hasi kuligereria kwabo n'ubumanyi bwa siasa Araka obabweneire dunto mwanjete nane ntumweto koboko agenderere indi acho gotokonya tabia ya nigerengia ebintu miyagokora no moyo murabu Araka no muntu muya Araka obeire omuntu kuru omwaka ori 2022 no arenge kinyanganyiro tari omuntu chakabono 2017 no arenge lakini bono intu nabato igwete una abantu bamata Kiomunja abagaka mura moigweto burayi boije mahata na intwe ose mutagete tunakogambe rukorogoro igwato igwete ngana intu mahata twari konyoro mubungo yomo ekiagera korusagini obogambi ndogoro kamonyerero ase chinkwana cyabo nigo bakwanire gati yalia basangire no Araka na bakwanira hose muri kwa basare mo echinguru no muntu bwa bakonyi no muntu okoigwa mangana na ndi no muntu amokongu no nyane kerojo minto matiani ajete marani omogambi ito okorige bo president matiani oyo minta Araka ntwakoroje no twaroje ngwa passport timono ugakora ebintu igoti omwayo no tutagete naende twaga ningo icha aiga nigagocha chinga kyamaberera age siasa agendrete ukina mono bosio bobochorio bonene asa bomenya sichinsemo au bagendrete kobeka amagisi asa bokoreri bo barayi babo bali barabisi bali nebirwaniro byabo bichikura gucyagwa kaisiko baliya bagendrete okorie bube akobere ni abisi bali bagendrete guikirania kolengana n'echira babalirete Nkuribo terigata seni kyagatembe literane nguru kwa Daniel Untiri mbye muno homori kito Daniel Untiri haso roboti ruo ebikoro bitari bya butambe biyabeire bikwenekigwa semisangerekano anene chinga ky'abana boda bakaire weikirania igoli tukulia lero abana boda okorwa se wodi ya Bugisere bunge ya Kitutu cha South Kaunti ya Kisii baumira na gusanga chinkira cyogwetana na nubu saria kolenda nabo igama chikabara na kurario murembe una igangeye moyo koleto bomo muri kitodibo ni asanya oroboturwa senchira yogoikira
Na kama mnataka tusaidike ase amatuko abwango iga nigo ogoturubana kwa berego kwenekigwa ase misangerekano ya gesiasa na bigono nyana matanga engana abange babiri bakugikiria ase bono omunchureria na bigo omwana siasa Kevin Arwasa aumenana ne sekta ya bodaboda kurwase ward ya Bogusero imeye bunge ya Kitutu Chache South ase baba gukwanira chinchera chiokoraria omurembe obomo no bwanchani ase boigo amenteranga na berebuya banyara konyora chinchera chiokonyora chi license ase chinga kichiribare aso Burundi agosobo nchule bwabo uninchire yemo yokobwatia na boigo no nyana machiko apara ndwara mangana korekana igaiga gusi matukatara era mange tukarore buruburu gaiga na inche buna mumanyite incho mu ambassador monene bwo mo bwancha no murembe igon karoranga. It's very good and high time nginyoria abantu bamintonga rasma tutware obo no bwancha no murembe chinga kichonsi titukuria rero igona randa chako kugamba nabana boda boda ikiagala na mono bagutumika sana ese bintu bunebiga anyarire kumanyakana rero nga abana boda boda baita abange wako gende chipikipiki batabuati na nature license batari trained mbabuati proper information baka na rodi sana ngoboliga to the most willing partners, well wishers, NTSA, the driving schools and riders even in our county. We are kindly requesting tocha motunyara gokonya boda boda riders baito erinde banyara gotwara training banyara konyola license so that even when karabare para babe confident gokore biasara byabo with a lot of confidence. Gukonekerekyo nigakwanira igoro yoburai na siasa. First and foremost, we need to accept nga boda boda riders are business owners. And the main aim ya biasara no monto korosia faida. Bono inko bodiga abana siasa. Tiga batige gutumia abana biashara una chitul chokoleta evuruburu ese account yetu ya Gusii. Ebikore biga by'abana boda boda gutumeko bobe n'abana siasa nengana yarorekanire kore maria obonchuria ase sector yo. Ase Kisii county ndotageti konyora omwana boda boda gutumeka bobe akwera abana boda boda batumikire bobe otwakana ngante tikoro omwana boda boda na endo kubuguri omote bokombe ngani gakwenda chikurwa ni abantu bande. As the Secretary General ngitole ko register na go identify the real riders so that we can differentiate between riders and the goons. Komentana ywe ni go bakwanira engana ya berege korekana obutumiki bwechi reflector bwechi rangi ao anene meye county ya Kisii. You know, a reflector as a reflector is identity. Ngomonto kuru is oncoming or from coming from the other side is able to identify you as soon as possible. So the issue of colors, I don't want to comment so much. What we want to ensure is the government to be reflector, chikonya kororokana kurwa satambe, to increase safety. To nchemuno mo chairman, engote be reflector ne reflector. As long as mwana boda boda be kete reflector kunyara ko identify, botuko no na kare gari kumureka chitaya. Na dia korango no murundi pikipiki. Ntumuna abara boda boda. Ntobe kete kare se industry yetu ya boda boda umonta kobeka amanya ko kendi pikipiki. Sebono omwelioye omurai bwabana boda boda Fred Nunda akwanira asate birengani go baranyare gwatana na kigima kurwa ase bikora byubusalia munabana boda boda. Muarora furugu ya be town abantu bakareta abantu ngaonde tacha yonda chiche igento kireto ko condemn strong irito ko tabanga ntobana boda boda ntotaite ko ba part and parcel yoko korobo kebago ntotaite ko ba part and parcel yoko kore biasara tonyore chibesa twagache county yetu ya Kisii nesi yetu ya Kenya. Na safety igo twegwananire at least kero monte boda boda rider lazima atware helmet ikiagaro motu negente kenene sana kibanza kurendwa the moment yo montanyo re accident yo motu kosirio bogima is very easy. Iga ase wari ya Bogusero ebunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii ili na igonkoro kwa Dipon Asanya Bemono homo rikito Dipon Asanya Sorobotiro Momanyi wechiseme koruense muyanya cheki Thomas Menge usabiro mogusi wense kuige ko musingi muya wechiseme hasabana bonse kukwana nagetembe chingekikirana haso musangerekano yomo hime ya Masimba Menge nigatebire bune serikali asense ya Rurombuli bagagochia sonde bwense utikerete chiseme nchira gokora hamatemu yekirasi 12 igarireira yogo chikubwatirana nabo manyibande haso kwene kibuna go chibale gukine birengo byechiseme anena Sorogongo rwa Gusii.
principal director egenteke nango y'abantu baminto ebintu byaikire asinga kibula maguru murangi abateba na kima emichando yabeire n'imichando ekeragenda tukobayiga egintu ngeriya konyerenda egintu gitangani kogote y'abantu baminto ketwazira okuruta viti amangana y'ikisemi injengo batebya abantu baminto mwensi mura asumusangirekano lero abana baminto bagasine basoma bande bale bakora amatemu mbayititi serikali ya Kenya yaruri bagalionsi abana bakoze myaka 3 kurumaega baida ni skulu baine lori bakora amatemu barosubuma bwabo eyakabere abayibuli bayito bali abana bale isiko ona muna abana ba grade 10 mwaki kisa abana bakire school no injiri bate private school tari yengo sabo umwana amokora ntu umwana ari yese family umwana rote na ari the cost of sharing umwe yongenus na jina mwaka ni denus na inde ni bwate the bright future yabo bya abami ndumwe ngabatebya ninga gite transformative yeke nyuleke coming in 2030 kono rekoro muchi ndubato mundole enlightened kuborowa tutsiriwe butakobo usina marwa enti amakweli usina no butasoma kisemi twakikisa abantu abandi ndoto abashikibonzi ko bwatikana nebiganja bya financial correct climate action kusiekwa bechi county chiri cha Kajiado Nyamira ni gokorengana na Peter Udhengo oyoromo program coordinator wekiganja ekyo haira irubuna kubatikana no gutumeka buwe chibesa nakyo keirere chia county chyo gosiekwa. Now there are 3 counties which did not meet simple thing. Number 1, Kiambu. Number 2, Nakuru. Number 3, Samburu. We have an answer, and if there is time, please, I am ready to come. We have tried all possible, because it is not right for a county not to fill a simple form. Just failing to move money from CRF account to a dedicated account within 15 days. That is, I don't want to say more. So please, if you are from those 3 counties, we will be able to have an engagement with you, because under FLOCA program, should you fail to meet those minimum conditions, your money will be divided upon all other counties. The people will lose. There are 2 counties that we have suspended. That is Nyamira, where my great senator comes from, and also Kajiado. Under the FLOCA principle, we detect any intention and motive for theft or misuse, then we act immediately, and then we prevent and close the account immediately. We have closed several accounts before. We don't want to wait to go to court or any argument. And with that, Nyamira, Kajiado, previously Bomet, and previously Kakamega, and more are. Uyore neganga yokuriye kirogo kyobo MCA hase wodi yagesusu muskeke basangana igo litukula rero hatarirenka yomuga karatimo nyangenya ase kenyoro kiageteri hoyo baga kubateranirwa haso mu basukano bwe parabune nchereyemo yokorwa bokonye go chiasare kukwana chinga kyo muske sagana ni garu kubulia go chiasa barundi bechi pikipiki kuba maiso chinga kibale parabune nchereyemo yo kwegerera hamagima y'abantu. Naindire nyasaga nje chisimi chigacha ndio gukumia usikia ajabu kiange tenga kumisana yule mwakoyo ndo aragira nere keroka ona nari kunya kuyobore kana igweta yanga enakiri tusimikene Nairobi no mugako ero ntebeti ngatimu bori tekninga kana butore minka bori nje kuyekange bori no mwakoyo etwara kuragira nere ndagere yo mwerio ekor tukaragira bia tukabanga nere gintu gite tukakeba ngo cha gocha ninche morore tumanya ukara mangana bira tatu ye kinyode kikiaega lakini karone gweta ya ngata wa setani no mobe
ande na watu bodi mubongi ono mwaka we kanisa kongeta sana se kanisa mata igo nyasa eta wanja tukebeke mwete lakini aba muraba baitu bakugenda chipigipigi abange babo bawati license chipigipigi echi epigipigi tenge gari ene nyange tatige nyange uwa kama goro lakini ne ya maguta ono ene gento mutako bundisire romambi saa 1 saa 2 ne muzu obuchire stage bemo kiria abantu 10 babanga ine pigipigi go taraba na experience yo kwande pigipigi nchera amanye tero emergency ekuruera mutua nkiago kora none kero ko kandi gari angombe raruwe kona na iwe kire kona nkyo kora lazima calculate very fast umanake kugwake ngombe iria yagoitire na bora isuye gari guchikando nyoro mwana kurukura usomoga konde bwenzi gari yoke gwate capacity yo gotena nabo abune gari kurukwe Mercedes Benz muwere kona aria kuna kororega una kune break yatene nirabo tenga chigari chinde chaka ota chibreki kwa kanga break teyo kumbe nutajitopaka asorobotero rumwanchumo rigereria tanyoro moti mokomoketo kuirana tugende ne kiongasi nchira yuboikirano Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogoko obokoreri asechinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mangamna bono photography videography live stream na coverage na yende amange kurubare obokoreri asechi tent ebirogo decoration lighting chikapet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimyasi number 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo chobosongo nigo yachira sengencho yao nabo igo nige bwate abanyagitari babwato bumanyi bwaigoro kegima abo bakora meremo yabo keboikeranu incheno manyagitari eri nikemma obangi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo Boigo, enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya, echichigo tumeka koringoria maroire au asomo bero na mariogo onsi alioraganye ase obobwene bwao. Na bonta getoko tanga ase enyagitari ya itoni gotoko kara scanning yo mobero mogima, yani toko nyerokaso monubwe ke songo nga full body check up. Ugonda getoko tanga nigo toko ligere likorwa somo twe paka magoro inse, tualigere the internal organs chia uchons pina kichigo function, toko nyora chirichia zero function abnormally tuako amariogo. Amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukali, high blood pressure, oboroire bwe chinyigo gose kidney, asthma, arthritis, brucellosis, infertility in men and women, hormonal imbalance, family planning, uterine fibroids, oboroire bwe stroke, prostate enlargement, stomach ulcers, chi allergies, cancer nonya no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbwa nto bwata mariogo ya maino nto bwata maro mariogo ya marwaire emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga marwa mariogo ali yago tichore emeki gusako igore emeki yagera manyinga atarabu yanto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na rororo
nkorigereri tore nonye na mang'ana respiratory system abantu mbarokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amarwaire anda mange na inda marioga ya nigo tokonyarusia ase chinse chia isiko buna bono USA mariogo nari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora marioga anda ase chinse chiri tokoroka nga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusia China asa mange bakire simi ase namba 0717176383 HK International Medical Center. Your health is your wealth. Karibu na inde omoncho murigiria mokonyi bomurai benso muske Professor Kithure Kindiki niga nekiribu na homurai benso muske William Ruto niga hagendete kubeko mokiabo kwenekiuna bananchi bonsi nkonyora bare hamagendero hali baganitie ukona ase kaunti ya Kwale chingaki chukuruto tegati ya magendero ya serikali. Kindiki nigo haira libagelio na komocha baraibo kwamelia serikali asa teruguna tiwabwati atenda chindi jonsi cha magendero huchia sumu wananchi. Tuendelee na kazi ya masiasa jameni. Kwa hivyo sisi ndio unaona tunarauka siku ya Jumamosi tunatembea hapa Kwale, sio kupiga siasa ya bure. Ni kusukuma mambo ya miradi ya maendeleo na kuwaongezea pesa mfukoni. Kwa sababu ukipata kazi kama hii, watoto wako hawatalala njaa. Ni kweli si kweli? Utajisaidia, hautakuwa unaombaomba kule. Hautakuwa unategemea mwanasiasa akuja kupatie shilingi 100, 200 ndio ukapige kelele katika mikutano ya siasa. Ni kweli si kweli? Ndio tunasema tuendelee na hii maneno. Tusaidie wavuvi, tusaidie wakulima, tusaidie vijana. Tumezunguka hapa tukupeana pesa ya Nyota na bado tutaendelea na hiyo program kwa sababu tunataka tuongezee hiyo program ya Nyota. Badala ya kufikia vijana 800,000 tunataka tuongeze na tuipanue na tuweke pesa ya Kenya tuhakikishe kwamba tumefikia vijana 2,000,000 kwa hiyo program ya Nyota Business Support. Ni fire si fire. Na ndio umeona rais ameleta mswada wa National Infrastructure Fund ambayo itatupatia pesa ya kutosha ya kuleta mabawa ya maji ambayo ni maji ya kutosha katika sehemu zote za Kenya. Hiyo National Infrastructure Fund inapita mwezi huu bunge. Kuanzia April tutakuwa na pesa ya kutosha. Wale tunashindana nao wakiingia hapa wanaenda sokoni, hawataji barabara, hawataji maji, hawataji stima. Kazi yao one term, kazi yao kazongo, kazi wao must go, kazi yao ukabila. Waende wasiende, waende wasiende, wahame wasihame. Tuendelee na kazi jameni, na kuunganisha taifa la Kenya. Tuwe taifa moja lenye nguvu bila kujali dini ama kabila ama eneo. Mnataka umoja wa taifa ama ukabila? Mnataka umoja ama ukabila? Mnataka umoja ama utengano? Mnataka umoja? Mnataka maendeleo? Mnataka kazi? Watu wa ukabila, watu wale wa vita, watu wa fujo, watu ambao hawachangii hata michango ya kina mama, waende wakiendanga. Waende wakifanya nini? Waende wakifanya nini? Wangapi wana Ikiunga chigosoli niga timu ya basubati ya Shabana Starlets yekogosoli hekiminano kia Women National Super League litiko lya lero mbaye kure timu ya Jean Queens kuri Eldoret chigoli komi hase ligena liesagero nabigo he timu ya basubati ya Kenya Harambee Stars mbakore taro gochia sense ya Ivory Coast haso kugenda kuyaligani hebiminano bya WAFCON
Morikicho Wycliffe Manyara na ruboti rwa Sinchira y'Obwikirano. Etimu ya basubati ya Shabana Starlets nigo bagenderete gokoria buya ase kemenano kia Women National Super League yani WNSL. Ase lituko lia rero Shabana Starlets nigo yanye ikora Gini Queens kurwa Eldoret goli 10 ase Enogo. Majina naitwa Peter Ogechi, head coach Shabana Starlets. Tumekuwa na mechi siku ya leo against Gini Queens ya wasichana wamejituma, God pametujalia, tumepata ushindi. Ase chingo yo 11 bagosoire nigo babuire chingo yo kianda na kurwa makali chingo yo ibere chioka. Kwa majina naitwa Sharon Wanyama, mchezaji hapa Shabana Starlets attacking midfielder. Kwanza ningeanza na kumshukuru God kwa siku ya leo, tunashukuru kwa uhai, tunashukuru pia kwa win. Ijakuwa rahisi, limejitokeza, tumepata win ya 10 goals and we are so grateful and happy for that. Tunashukuru coaches wetu wanapiga job safi. Shabana Starlets nigo batangaine ase chipointi 20 na kianda. Etimu ya Trans Nzoia White Ladies namba 2 ase babwate chipointi 20 na isano. Solasa Stima Queens namba 3 chipointi 20 na isano. 105 FC Naivasha namba 4 ne chipointi 20 ne yemo. Gini Queens kurwa Eldoret nero esiegete namba 12 ase babwate chipointi negative isano. Majina naitwa Kevin Kidel Mafuta, mimi ndo coach wa Gini Queens. Siku imekuwa mbaya kwetu. Kwanza nataka kuomba kushukuru God kwa kutuwezesha tumefika siku ya leo. Opponents wamekuwa wazuri, ukiangalia preparation yao ni poa. It's a team that has everything, wako na ile morale ya kupatia wachezaji. My players, they have done their best, they have tried their best, na wamecheza poa. Naweza sema I can't blame them kwa sababu pia kuna difficulties kwa team. Preparation imekuwa poa. Basically this season naweza sema nimeperform the worst of all the seasons. National Women Soccer Team ya Kenya yani Harambee Starlets mbakoreta aro yabo gochi asense ya Ivory Coast ase barache kogosoreria chingo yo ibere cyobosani asa mariganio aya Women Africa Cup of Nations yani WAFCON arache gochaka bwangoiga. Litukula Jumatatu chitariki ibere nigo barache kogosoria engoyo yabo entangani amona Benin. Amatuka abere magega yaye bagosori amona banyene orogongo Ivory Coast. Kurwabo Harambee Starlets banyare kogenda mbaka ense ya France asa masoesi yechi wikibere bamanya kogenda Morocco ase chikosori echio chia WAFCON chirache kokorerwa chitariki 15 cy'umutinyo gatatu ase barache koigora engoyo yabo amona Morocco. Kurwa Getembe TV amono radio twabaganiri esabari amono bobui obuya Getembe chikosori nche Wycliffe Tyson Manyara. Na wikiraga bomwanchomo rigerera nongwe kera homwelio wekiunga chinse ibere cyabano batko kurende chikoraga chinsenye ningirane ngomanya senchera yo wikirano literane Cyrus Nyakundi asensemeli manyerelio nigo arenge fenesa nyabukina gusabiro twale obo rigereri borobuya.